Wahai kharasing asi amuk ningsinglubada inunganbi asauba nungaitaba kayana phathaba ngamjahauda makhutta pairiba che machet adubu masing kaya thokna hanjin chagaiduna leiramliba dustbin aduda sapukanna satlangshili khanghaudana yuhenba phukhabat khibagi makhol ama tarakpaduda inunganbi marum amada changsinduna lotli yuhenbasu matam yorabada tunghana yenglamdana magi lambi chatfam thokpa maikeida adumak thokhirami Inongan bisu yuhen bana chatkiba thokiba maikeibu nungaitana yengjahuri Sanglen Park yauruklabada yuhen ba makhut khudangda siriba gari duda matam yengduna yuhen bibu khawrang ngaijari Asum ngahak ngairabada lakmanrai khanduna yuhen bida kol amuk phattokshili adubu pairaktrabada yuhen ba makhadana amuk hana tawrudre Somdana asum ngangnana tharikka hembaga yuhen bihoigi mayum yokshilakli Sumang matunda leptuna wa hudukna bangamda sangsansi kadai hallasi kadai nungsuk nungjanana ina kaungnadana amana amada insinaduna le Lay masu hek mapachanana mapanda amuk tholei Leiramliba tawramliba anidugi matawdu ubada ingangakna Haima iche tada kanagi luhongba leige ngasisibo Tharik maralay bamisak amagum lalat taw na kumli. Layma, isiyase, nangwanda kayo masum. Layma na, kadawragi che, kakatpir o tada, matagtapamse. Hemba na, hoy. Hemba, tharik damo onsindo na tapna. Hay, kadawragi nangbo, sasat kakatlune. Ase haina duna anidu punna amuk kakatmine. Laymana phida tharabada hoi mai haidana tumina amuk famduna le thangnaba makeup ta hemba laymada mo onsinduna chawbadi ibema laymana layyatada kokthukcharake asi haiduna layma imunglomda onsinduna mapuroibabu kokthokli chawbosu taraduna mapanda phathokli tharikka hembaga leiramlibadu ubada chawba momonokduna tada Lakbirame, isesu yobire. Hembana, nang tada se inauga arubawari amata sanagena nachega hongnaraga hektala abane. Chawbana, kari aruba wa oirabano tada. Hembana, wafamsi yamna luba wabudi oidabazani. Ado luba laiba se thamkraga. Chawba. Nayambase hekta harageko Chawba kari su khanjindana hekta haibiyo tada nanawdabu kari amukoi thokludoino Hemba haigi haidana machin kathokke tawbaga tharikta amuk sak yenglei mapuroibagi matawduda thariksu haikro haibagi matagum makokta pekhatuna mina ingit tawi Hemba su ikaiba pakhatpa kaya phathajaduna haidadi hairage khanduna chawbaga laimagada onsinduna Chawba, tasengna hairabada inaugi icha yuhen bise. Aikhoigi imau oijarage. Masini, aikhoina hainingse. Mapuroibana asumna irailaina phat hairakpaduda tharik thamoi penjana mina yani yaroi kari khalli kamdobano khangdana magi haunabi sattawri. Tas kamdowi hairedana haujikti haudoklabanina pidaba yararoi. Layma Si hayenane nang tadaga igase yam ikai khangdaba tawngamba mi ama oina ubasu noilandgani ko pumnamakse isagi apamba aningbagi matungina nakhoida haijabane haujiti wafamse ikai ki wangmulana haudok lorabanina lemna manghanba yadre nakhoina phana piningdrabasu nang tada ikhoini gi mayenglaga nasa sinadaba yareko nangna ichebu Gyan men tadabi mathong maram khangdabi napi ama oina ubirabasu aigidi imau soidraga loire Tharik amadi hembana ikhang khangawdana lagduna hairiba tawriba mataw kaya asida laymaga chawbagadi tingak yengnaduna wa amatta haidana tumina adumak famduna le matawduda hemba chawbada yengduna tapna Chawba nang tadana haijariba wafamsibu yamna kairabrane Hembagi matawduda chawbasu
maithong maksinna. Tada, masida akaiba amata leite. Tadaga ichegana haibiribase. Aikhoigidi khwaidigi laiba fabani. Adubu aigi icha yuhendi ipang pangjabi gya loshin leijadribi angangni. Magumba amana tadagi imungda karamna tharikna chauba madugidamaktane noina kemta khanbiyu haide. Aigidi sono thongera ama tawgera isana pamjaba imau phangjaraga loire. Laima tapna iche hoina budi nungsidana haibiri. Adubu aigi isasidi maraibak thire. Laikai miyamgi ngangna famsu tharikna karino da laima sum koi thoktana lei. Noina phana pamdana ba haijilabasune aigidi haikradi loire. Isa yuhense ima woijarani wa loire. Chauba noina kari khaliba kari kamdau seba. Chaubasu thariki mataudu kumpham khangdana lallat tauna. Iche masida fattaba budi amatati yaude. Tadaga ichegana hairabada aikhoina amuk kamaina. Chaubana wahai khara asi hairakpada tharikna hena gyana mu tasinduna harauna. Chauba ai khange. Noisune aikhoina haibada kemta hegyetba ngamlaroi. Haujikti nakhoisu aikhoisu loina yanarabanina nungaire. Khara lairagane ahan khara amu tharaklage. Aduga athubada afaba numit ama yengthoaga hongtoklasi. Laima sida yanarasiko haina kiba wani. Ngaknadabadi yaroiko. Iche hembana amu chauba tasengna yanareko. Chaubasu tharika hembaga gi matau duda macha yuhengi awaba matau kaya sing asi khanjiluraga masina farani khanduna khangawdana sat haidului. Yare tada masida nanausu asi hairakpaduda tharik harauna khamdawi mapa ibungona yarabadi khudingmak yarabani. Aidi kamai tawni tawriside moiba isada pholamuta tawumi nangbo pause tamningbana yadre haimi nangbo hemba khon kalapna hai nang amta ngai khone. Yuhenbisu asum halakpana maromdom lekai yoraklabada sorok mapadagi machin khara makhongna tapna changlakni. Asum changlakpada makhoigi thonggan ga mayoknana hauriba khongnang pambi adugi manakta priyo amadi nupi amaga wari watai sanaduna leibadu yuhenbina urammi. Priyona nangse ngamding amazani. Nupa ina chatpe mahutta nangna oina aisana laineba. Nupi dustu momon noktuna senada yaribo. Panthung yarum daisida kaina mai chakamu khanghamjari bungo. Nambu nupa moibagi nomata unisi herakribra. Aitana adam haudopa oiramnida. Priyona nangna haudoraktradi aina haudo haira. Khangjari bungo nangina tawse ai sumsingnare. Phare adudi. Asi haidina priyo tung hana onthorakpada yuhenbiga ngahak mikuk khara michanaduna lei. Kaidore mangniduna. Yuhenbigi mataududa priyo khitang nungaitaba amadi fawi adumakpu karisu thausadabagi mawongda swaise yam nungaitre. Kadamdam leirose. Nana sida laksena laaga yare lao. Asi haiduna anidu amuk punna chaminakre. Yuhenbisu ikaiba nungaitaba kaya mathanta khangjinjaduna mayumda tatna changlakli. Mama leimaga mapa chawbagana mangonda famduna rimaga mache silkigana phisakon mathakta kakhatuna phi sananaba kanna honari. Yuhenbi halakpa ubada mayamdu karigumba kharadi hainingna haibadi ngamjada tumin maru lukthaduna lei. Matau singduda yuhenbisu karimata hairamdana imungda thuna changki. Rimasu kari kamdaurakpano khangningna machegi tung inaduna changlakli. Che kamai torage thengarakpra. Yuhenbina thengaraktre. Mapoksimagi thengnadaba oikrasano. Makhatana amuk maga unaba ai pamdre. Adudi chegi hainingba ningzaba thungdre. Yuhenbina
ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯆꯤꯟꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯏꯆꯦ꯫ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯀꯩ ꯄꯥꯎꯅꯣ? ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯌꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯔꯤꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯣ ꯗꯥꯀꯥꯟꯇꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ? ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯤ, ꯆꯦꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯕ꯫ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯅꯥꯎ, ꯃꯥꯒ ꯕꯥꯒꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤ? ꯆꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯐꯅꯅꯕ ꯃꯥꯒ ꯕꯥꯒꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯜꯀꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯌꯨꯍꯦꯟ, ꯃꯥꯒ ꯕꯥꯒꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯔꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯅꯪ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨ, ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯑꯃ ꯃꯥ ꯕꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯊꯝꯕ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯍꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯕꯦꯝꯃꯒ ꯃꯣꯆꯥꯒꯁꯨ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯕꯦꯝꯃꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ? ꯌꯨꯍꯦꯟꯕ ꯇꯞꯅ, ꯑꯕꯦꯝꯃ, ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ꯫ ꯑꯕꯦꯝꯃꯅ, ꯏꯆꯦ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯒꯨꯝꯁꯦ꯫ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯝꯃꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯑꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯁꯨꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯛꯄ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥꯗꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯕꯦꯝꯃ ꯉꯛꯆꯥꯅꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯣꯏꯗꯅꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯕꯥꯒꯗ ꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯪꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯣꯆꯥ ꯑꯕꯦꯝꯃꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯑꯕꯦꯝꯃ, ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯏꯆꯦ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ? ꯃꯣꯆꯥꯅ, ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯐꯅꯕ ꯆꯦ ꯏꯅꯨꯡꯒ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯇꯧ ꯑꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯑꯕꯦꯝꯃꯅ, ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯁꯦ, ꯆꯦ ꯏꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀ ꯍꯦꯝꯕꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯦꯝꯕꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥ ꯉꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯦ? ꯍꯦꯝꯕꯅ, ꯉꯥꯏꯗ ꯉꯥꯏꯌꯣ, ꯃꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯁꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ, ꯏꯆꯥꯅꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯄꯗꯣ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ, ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯇꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯟꯇꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯅ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯒꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯇꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯣ?
Kantana Kaino ima Imana pautam ge haraga Aingonda mo hangaisina Tharikna Paukse nung aimandana ne Haidokadabaga ne Talleda Kantana Ai changage dudi yarabo Tharikna Is Yam thona pharida Aina tamduise kanamtagi paunate nangine Adusu khwaidagi nungaiba paw Nangna amukta tazadriba As ima Sum koithokdana leidusharu kok hairo kedoge Tharikna Nangine hairadi khangningi yengo Tharikki madawduda hembana phat hairi Ataigi nateda Nangi luhongbagi matangni Kanta ingangakna Kanaga Hembana Kanaga oiruni Nangi apambani ima pabung na silibase Nasana adum khangjaba yarina Kanta mama Tharikta phat onsanduna Ma Kaino haisibo Kanagano Samlabane Kanaga oini Yengbibagidamak Kantana Noishidi Gyan menta dehe Hadu hekta Asti hairamduna Kanta Haraubagi mahutta maithong maksanduna nungaitabagi matauda imungda thuna changkhri Tharikna Karino Aikhoina silisibu lalabu moiba Hembana Ha si yoksilade Aisu gyan tadra Mana pamlise Karino Ai khangdra Kaino haisibo Ichana haraubado amukta yengjagena ngasaidagi ngairaga Karino tawriside Somdana Kanta Magi Kada Changlatuna Mamana Hairakhiba Yuhenbigani Haikiba Wahai Asitabu Ningsingzaduna Kana Ukhini Khana Wakhan Kaya Mathanta Sakachaduna Phamungduda Hipthaduna Tumina Momo Nokchari Thangnaba Mikupta Yuhenbigi Wangang Sangang Mawong Mataw Kayabu Ningsingzaduna Hena Nungaiba Hapchilami Tharikka Hembagasu Machagi Matawdu Tumina Lumduna Yengduna Michi Khatnaduna Ingitawnari Numidangi matamni inung phamung machinduda mangduna phamli mama ibeni phirol khara paidun changlaklaga sese phi mayam se sidagi apamba mata oirsu khallu nane tharona ne nang luhongbagine na hara pijara ini nusidro se inung anbi mama na hanglidu khumde tumina adum phamduna le machagi matawduda ibeni haima si amukte yengo haibani nangbo Luhongba haibase ningol oibi ikhoigidi amuk tangtang na thokjaba khwaidagi maman yamba numitni miya mangda ichabu tazo hekta khongba yamba ponate sana khuji likon maza masugina imana loina phanaga silani ate atopa singduna ne napana loina yana ba adum sinjarasani madugi damakta ne ichada na sahanya pote sese siamta inslaga yingsise Mamagi matawduda inung milu anidu tapna pirang sintharakli madu ubada ibeni sunungaijadana Ibema Karino tawriside Kaidawrage jabo Inung nganbi kaptuna Ima Noi thadoktuna Yumsidagi chatpa Pahamdiye Maphamsida aibu lehenbiyo ima Masidi ningol oibi khudingi laibakta Asumna thoklona tamlamlabane Madugidamakta ichana karigi warune Nang baga magasu isagi nakta toina lakaniye Inung nganbi tanik laba khonzenda Ima Luhongamdai se Pukning amna nungsi ima Asi haidana inung nganbi mama da konsinjaduna Makhon thokna kapchari Ibeni sumachabu mathanungda chetna konsinbiduna machabu themjinbiri